Nangniw Ravguangc tuang lam king khang chamdanv tha. Nking ni dai. Gay the. Ta aniu tuang Ravguangc tuang lat hei nking makmei hu khou, aniu rui na sa ra bammei tuang, ningtow tan nimei tuang lat tei na thu sa zauc khou. Aniu hei Ravguangc tuang, Ravguangc nac nunc e. Aniu hei Ravguangc tuang kaipat re. Suaihiam kiu e twmei hei aniu san cham nuh puni dai. One, two, three. Aniu hei Ravguangc nac e. Aniu hei Ravguangc tuang kaipat re. Suaihiam ling e. Ai tu kaeng cham khou tuang kai hymdaihmei sw kan di tho. Asei hei, I will pour out my spirit on all people. Joel 2 tuang 28 khou rui na 32 khou hyloumei tei aniu mata khat zauc khou. Aniu alau nac nunc swmei kummei ta chabuan, aniu Ravguangc nac nunc guayna khang hei Ravguangc rui na suaihiam gayna tiilou tuang the. Aniu rui thay the, aniu hei Ravguangc nac nunc the, katuang kaipat gaymei e, khatni katuang suaihiam ling kiu the. Heikumhmei tuang suaihiam ling swmei nac nunc khang hei Ravguangc rui na latryan sw e. Kamei rui na katuang pumtan ningting ngam hei nangniw khou bun kailou puni the twmei tuang latryan hei sw the. Prophet Joel rui na tingkum 830 hu thangc rui na kumna kau bammei tuang ding kasuak bammei lat the. Ntau hei Joel rui na kau bammei tuang lat le, Peter rui na Acts khou sa dat bammei lat akhatna de. Peter rui na kau bammei lat akhatni khwan hei Joel rui na tingkum 830 hu thangc kau bammei tei khuay rama sa parap twmei tuang lat de. Khat si kalai mak e. Kitu latkaeng khatna tu kalai e. Joel rui na sa e, asan makmei dak khou nang taw nang nac nunc guay Ravguangc tuang ngamv pumtan lou tawna kalat kalu sa ngammei puipu sw puni the tw the. Peter rui na tingkum 830 tang tei mi tuang lat kahak hei sa dat ma, sa dat re, tiki thu latkaeng khat kalaimei twmei thu asan mak khou twmei tei nkhamhpui ganv khou tw e. Twmei thu Joel rui na ding kasuaklou kamei tuang lat tei guang tang the tw tuang the. Pentecost twmei tei aniu thay the ni. Pentecost nungc Rinmei tuang thiak khou kaziapmei nunc khou pumtan ngamv katuang bumaengh hei nrau kailou tuang the. Pentecost nungc tang hei pumtan kathan, ngamv kathan, ningting kathan laatow lana Peter na dauna Joel rui na tingkum 830 hu thangc aniu khang ding kasuakloumei twmei thu asan mak khou nang taw nang nac nunc rui na Ravguangc lat ding ngammei ngamv nai puni the. Prophecy swmei ngamv nai puni the. Nangniw tuang chabuan guay rui na ndauh howmei mang how thau puni the. Gansw ganthau nunc rui na kaniw mang nganvmei ngamv nai puni the twmei tei kahaw pat tuang the. Mei ta guang tang the tau thu kahaw the tw the. Pentecost nungc tw rui na chapter kathan, era kathan, zuk kathan twmei thu nkhamhpui tingmik kummei tu zuk hei Pentecost nungc tw ruina Nguay ntau hei Pentecost nungc hei chakbui tei tingkum swna tu 2000 hian the. Tiki thu aniu rui thay nimei thu, nkhamhpui ganv, nkhamhpui zuk kiu aniu lungc a bam di the. Heikummei tei thu tau hei Joel ruina salou kanmei azuh hei guang tang bam tuang the. Aniu ruina thay e, Mousi ruina Jihudimei kaengmei tei Egypt kandih khou ruina Kanan kandih hei zayna nduangc a ta bammei ganv khou Ravguangc khou kamei sa khwan e. Hei Poubauhmei, arana rui thu ngam mak khe. Hei kangdai hei meic lian gay ramei, meic lat si chu dam mak khe, arana rui ngam mak khe tu khou Ravguangc ruina sa e, ganv sw ganv thau, ganv 700 ta kapah tho. Kumna ai kaniw khou ngamv tiilou pun the twna Ravguangc tuang bumaengh mi ganv sw ganv thau, ganv 700 khou tiilouna, Mousi tang khoulouna, heikumna mi tuang chaengluan ta ta kamei tei aniu ningtow e. Khoutei, pou Mousi ruina tau Joshua khou salou kan e, ganv 700 khou ngamv tiilouna atang khou bammei kini gay e. Tiki thu, arui machun e, madan e, twmei tu, mi si sing sing alau thiam thay, tumei gaymei thay mak, ganv sw ganv thau thay mak, mei nunc guayna khou mi tuang ngamv hei tikeylou pui tha mu ni twna kamei rui machunna kahaw bammei puat the. Mei tei guang tang the tw tuang the. Joel ruina madan bammei ding kasuloumei, Mousi ruina kahawna machun bammei, hei guay ta Pentecost nungc hei guang tang tuang di the. Nkhamhpui ganv khou, kumna aniu hei nkhamhpui ganv khou lungc bam tuang di the. Tiilou bammei ngamv pumtan hei, aniu hei thu, Joel ruina kau bam kumna, ntau ramh mak ge nui, nkhamhpui tingmik ta, hei ni, nkhamhpui ganv ramh mak ge nui, nkhamhpui ganv Ravguangc guangmei ganv khou di ntau ramh mak ge, kummei tang khwan bam ne, kakhan bam ne, tu kang khou rui aniu thu, nai bammei pumtan ti hei, thay mak tuang, lou taw mak tuang, piu taw mak tuang. Nsa khang tiilou bammei tuang suaihiam ngamv pumtan hei, karana ka kumna duiluang kumna nzuan ta kabam tuang. Asei hei, ai salou nimei tho. Ravguangc ruina latryan swlou kamei, nangniw tawna nunc khou, chabuan nunc khou, ganv sw ganv thau nunc khou, atuang ngamv pumtan tiilou puni the twmei tei, guang tang nganv tau tau hei, nang khou, akhou, naina bam di the twmei tei, kaluaina ai salou dat ni tuang the. Mi kumna mi tuang ngamv hei asei tuang festival tang ruina piu thaulou kho, tw tuang the. Sa kamei kumna reyliangmei khou, nang taw nang na nunc alau chabuan tau hei nangniw kummei nunc guayna khou, Ravguangc ruina ngamv twmei thu, prophecy sw ngammei tuang ngamv, Ravguangc tuang lat thei, dinc ngammei ngamv, swan ngammei ngamv hei tiilou tuang the. Kadai swna, Ravguangc tuang gaychamv hei kandih kun padeih khou kazinlik nuh khang mi tuang ngamv hei tiilou tuang e. Mbu layna nangniw khou tiiloumei ngamv hei charynmei ram gay the. Nangniw tuang latsa latlu khou ruina, maansei tuang ryanramei purit azuh guay tei, ti amanlou dat ngammei pumtan nangniw khou nai e. Ganv khat ti hei katiu thauloumei tuang ngamv nai the. Zipri bammei tan syan thau datmei ngamv nai the. Tineihloulou ngammei ngamv hei nangniw khou nai tuang the. Ti katiu thauloumei ngamv hei ramh guayna nangniw khou nai e. Ravguangc rui ngamv pumtan thei tiilou tuang the, nangniw alau thiam thay nunc khou, tw tuang the. Heikumna aniu ganv sw ganv thei, meic chai bung meic chai lu, meicpui meicpu meicpouc meicpey nunc rui na ni mi ta thaylou lana, zauclouna, alau nunc ta matena alau de ramh thay makmei na de twna, aniu rui na zinzin zauza khang ramh mak khe. Kaniw rui na sa patmei lat tei thaylou lana, makumh lana, tabui si cho twna aniu makumhmei tei aniu khang mpeyna khang suaihiamlou tawmei sw e. Aniu alau nunc ta nzianna kadanna chakhwang ni sw ni the. Kalam kiu thu kaniw hei kukmei nai, kaipat gaymei e, suaihiam the. Meic ruc khou tei Ravguangc tuang ngamv pumtan charynmei tuang hei tiiloumei nac nunc de. Aniu mikzak khou alau nang thiam that bam sini, Ravguangc tuang ngamv twmei ta prophecy sw ngammei, maansei tei tineilou lou ngammei, sw ngammei, katiu thaylou ngammei, maansei tuang panty tii kalailou ngammei ngamv hei alau nunc khou tii keylou bam tuang the. Mei ta nangniw phu o, zauc o, louna suaihiamlou tawna lungc tho. Alau nunc nangniw ni asei thaylou o. Mei tuang charynmei tuang ngamv hei akhang tiilou bam bu di ke, akhou nai the ke, twna asei khou rui piu thau khang ni sw tho. Pary kei nganvna nai e, example khang swna. Ai dina nang zingbangc kahak rui sa kan e. Ana tingkum ruh nameipu rui na, kapu, pastor hati hei, charynmei the khou rui na, latmei tei swn chumlou kamei tei, apu le, nang pastor khat sw da tabui swna latsa rey bam cho? Hei! Reverend azu, uzo azu rui na samei khang sung se, nrit tuang di the. Anow rui na ata katiapma, nsamma bammei sung se nrit tuang di the. Anow lana tingkum ruh rui na sa ra khou, amu zat ni tuang kha apanty nai san hei the. Apu le, pastor khat swna tabui swna nang ning ning a sa bam cho? Akhou kalaimei mpeyna kha phungclou the ano, tingkum ruhmei na ra. Aniu church khou children moment twmei nai e. Alau nunc khou kalumlouna, pary dang kha raclouna, heikumna kaniw tuang class tam makmei hu khou, pastor rui heikumna swloumei tuang mung kaganv khat nai. Mi khou tei aniu tuang church member thu de, ki kakai hei guang katup ra makmei kai e. Kumna neih khat thu ravkai guang ku, taruh rui na guang ku the. Kanungpui hei ni alau nunc thei kumna ku the. Khoutei arana alau nunc le, tei thu kalummei ganv tang the, kalumlou khou niw ban, ra khat thu, sok thok tu ra khou, lat khat na khat thay ni e pastor, twna alaupui tingkum 8. Hei kiu tabui cho, than thau tiki. Hei kiu kalummei hei, kalumlou khou na nang sa katup e. Heikumna apui apu rui ni kalum o na ni kum sa ra the. Kalummei hei, aniu alau nunc na rui kalum nimei thau dei cha. Hei, heikum kha lu, kalummei thu Ravguangc ta kachumei the. Meic guayna aniu puipu ni ganv sw ganv the, aniu Ravguangc ta kachu tan tanna kachu ni the. Kalummei thu meic guayna rui kalum ni de, twna. Kamei kiu mang, mang o. Ki apui kana apu kalum zam o. How ma o, kalummei ta khat se. Zip ai zip kai ni khou na, alu nang kalum how, nang tuang kalummei tuang buk ta pou how na thu than ra be, ata hun diu ki kanei ho khat kalum zam o. Na sa pu the. Khoutei ai rui na daulou kan e, alu nang ra how ti mak nga de. Nang pui le nang pu ni kalum bam kan de, twna ai salou kamei tei. Kanei kapu hei hu khou dungc bam the. Kanei zau hei hang, hang. Bau ngam dat mak khe. Kanei lun ta how lana ai sa tuang e, alu nang rui na how mak bam khwan sini. Zaeng neih thumh neih padeih tang kapui kapu atuang office khou guang a, kanei dui kaina pary rana sakhi swlou e. Anei hei taanv tinna, anopui sa bammei ta zumhmei the. Anei hei kalummei tuang saruk mak khe. Rau e twna sa khang si mak khe. Kalum mak khe, kalum mak ding the twna kalau pat the. Ntinlang khou rui. Heikummei ta taanv tinna ryanrana guang dat ra khou tu, kalum nimei swn ni mak, kalum khang ni pumtan mak a, kalum thu kalum zam mak ning the, nchumh the. Ki thu, anopui tuang muang khou rui na, patmei tei, chulou ra khou thu, bui biu kumna, anei lungning khou Ravguangc rui kachulou the. Anei ni, sa e thu, tinmei azuh ta ganv lana, alau nunc le twna, aniu kakhut kalummei dam hei lou ta ni the twna dinglou the. Mi ta ngam khang kalumlou o pastor twna guang thena si. Hei ta thau rui chauna tiirak panmei. Thow rui chuna kati katiuloumei. Kanaupui, tingkum tachatmeipui rui. Pary gay nganv rui nai de, alau nunc rui na aniu tuang panty kasiamhloumei, mik ti rui patloumei, tii katiu thauloumei, tii kaluan thauloumei, alau nunc rui na azuh nai tuang de. Neih khat hei, khwang khatpu, meicpu khat hei, zauc zang tanna na, zangmei kiu karana zang a rey rey ta kan ta ni guay e. Zanglouna kakai khou tingzin ni tei ram kiu kau zai kau zai kapui ta kak e tei tu lai bung lai rung ta sui zai sui zai. Kalung pum kau the ram pu the tu e. Kumna ta kapu hei gu the, gate lana gu kau the ta kanow pang a lang bang duk gay di di tu. Kapu guay ta lang bang hei zay lana kumna tang kiu dive sw ra bang, gu ra bang kut ra bang gay tu di. Alamei mei tuang dup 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 ma kumna zibri ta rap mi nung ni na ram zo di. Ping ra mak. Katu katuang birthday hei guang the. Kapu ta tun zian the. Katu, salu apu khang ni sailuan ha ram president kummei ni si. Tini e ki ram me. Nau sian ni me. Kum khou na. Kasai lu re gay the. Na khanung mami rui khang school ta khang khunggup liuloumei tei kakhung dagat mak rilou bam di. Tina, apu khang pai pat swna tiilou khou. Na, kauna guangna mui the. Guangna sa kapu le, nang thay ni thay mu cho, sei nang puatmei tingmik the. Happy birthday. Kumna nang khang hei anei rui na tiiloumei tuang kaipat the. Kapu rui sa e, tabui thumei sian ta, tabui hang rui lana thau rui tii nang nai khang thiki si me. Ata swnui bam rio twna kamei salou the. Hei, kum mak ge. Anei khou namei guay tii di the. Lam pa zau thau. Kapu hei zau rung rung na pun tau zaeng zaeng kha, kakhuk ta si zaeng mak kanu ti hei, nai bam mu de. Rammei kata, mi tuang khou tu kumna ni, pa mum mum kanei ti zaengna khuk hei, ri parap khou tu, lam parap khou, mak chang ra. Khuk hei karaeng bam chang ra. Oi, kalung tei pum thang kau, padat panai the ta san za tho. Sw ta aru kaeng pana hei ta sw lak khe. Kau tu kanu nai ra hei kum. Karaeng ramh ge. Hei karaeng ramh ta tabui de na. Kasai lu rui sa e. Hei tuang se khuk khou tei, kathu kathu, dui thu, tim chut chutna kakan kakan khou naimei the. Akai na anei mikdui the. Anei tu rap khat si mak. Nang khang, Ravguangc rui charynmei tuang taanv talou pu khang, Ravguangc rui nang tanzian bulou pu khang, kalaimei panty nai khang, kandih khou apu naina naina maek kumna lungmei hei, lou ni mak khe apu ta tiilou o. I kaina, anei tuang ravsuai hei mi tuang khuk launa khou, kalumna anei mikdui kailoumei tuang thu pang the hei hei. Nsa ramh gay pu o. Kapu chu rap tu khou ta kapu lungning hei nungc kei the. Nungc kei lana kamei rui na alu nei guang o twna kamei hei kap lana, kuakloumei tuang latsa hei nai kan the. Sei khou rui ai gayranmei pu sw ni the. Gayranmei gaanv sw ni the. Ai ni gaymei chaeng kamv khou kam thau ni the. Alu nei le, nang nei tuang ravsuai, kung kamei tuang kaipat khang ta thungc ku hei de, twna kapanty kalaina lungc kamei pu tuang pary khou taw e. Delaware khou the. Aniu tuang ravkai khou rui duh mak ge. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc rui Lau thiammei nunc khang pumtan tiilou tuang di the. Maansei panty tii kalailou ngammei ngamv nangniw khou nai e, tii neihlouloumei ryanra kaimei ta tii amanloumei ngamv nai e. Bumaengh tuang panty hei tii machuangloumei ngamv hei ni nangniw khou nai e. Prophecy, Ravguangc tuang lat dik ngamv, suan ngammei tuang ngamv nai the. Asei hei, nang khou nai the twmei ta thayna, piu thau tho twmei hei salou ni e. Kumna, aniu kandih khou hei, prophecy tw de thu, mpeyna kha ninglan the. Prophecy tw tu, kathiak baihna samei, kathiak kakhwan baihmei. Heikumhmei ta, aniu tuang prophecy tu guang punimei khang tarana kumna dinc kasuakloumei. Aniu tuang prophecy hei, king, king, king e ta, aniu ni kakhan chui khang nai, mi hei tabui si cho twmei. Ntaw e prophecy tw de thu, guan sw guan thayna runa kumna gaymei rui tu sw the. Alau nunc ni sw bam khung e ki thu, guan sw guan thayna runa. Kaniw tuang lat hei ai kumna king, khat rui na sa kadai tamei tang king, tw e thei. Mping, mpinmei lat rana. Pingmei tinailoumei tuang. Kaniw tuang prophecy lat hei kingmei lung katuak tuang. Mi tei, tinritlou tuang. Tineilou bammei ta, tina chwn swlou. Ningtha tei nimei ta ti kar. Nang heikum mak e ta, kum ni ta. Nang heikum o. Nang kum hei ta, twmei tuang mei, mpinmei kummei, kaniw lung pou, hei, kada tei. Guang rui na prophecy swna, alau nunc tiilou ngam, tiiloumei thu. Katiu thauloumei. Zayloumei. Tineilouloumei. Tiamanloumei. Gay tarana, gay tarana suaihiam. Puat prophecy ntaw sw bammei thu. Bammei e. Mping, mpinmei lat rana. Pingmei lat rana. Mi lung sw katuakmei sw kabiumei tuang lat rana. Heikummei ta kum puni tei ta ka play. Aniu kakhat khang nai. Gaymei nunc khang tei. Alam thiam thaymei nunc khang tei. Chabu nunc khang ni Ravguangc rui na ngamv pum ta. Ndau mang man ngammei tuang ngamv hei. Nangniw chabu nunc guay na khou nai ra puni tei, how ra puni the. Hei tuang pumtan ngamv tei nangniw ni piu thau tho. Sei salou tuang e. Ntaw hei, alau chabu nunc rui na, kachang chang e, kaniw khou vision gaymei nai the. Tukumna aniu tuang cha mbu ku nina, akai kakhunna tukumna mbu ku nina, aniu zat hei kumna ku nina twmei kaniw khou howduhmei, thayduhmei tuang ngamv hei tiilou timei thu nai. Pui ganv di nai, ntaw ram mak ge nai, tu kang khou rui na how dam khe, piu dam khe, suaihiam hei lou taw mak nga, lungc mak gay tuang the. Khou vision tuang meeting nai the, church tuang vision tuang meeting nai the twna, kamei ganv sw ganv thau kapi phung kariu riumei, ganv sw ganv thau nunc rana the. Chabu nunc guay the tu, alu, nangniw, kai thang tamei swna ni, piang pa khou tu khang niw, khou ri khou na, sw tu tu khang zaeng khou tu, kichan hang diulou ra. Ngamv phungmei nunc ta na vision tuang meeting khou dungc mak gay tuang. Heikumna hei tuang vision mahmei nunc rui na sa padapmei tuang vision hou kumna ta kai rap ra se. Hui mak khe na. Mak khe si kilometer khat para accident kai rap. Heikum tina church hei ni kumna mbu thau ngam mak, kakhun ni mbu thau ngam mak, zat hei ni kumna thang zin thang zon, mazi khana kumna nai bam gay tuang ni. Pumtan nai changmei nunc tu chaksang hang, khouringh rau khang, sw tan diulou khang temei ning tho. Alau nunc chabu nunc khou ni Hei tuang ngamv hei tiilou hei twmei tuang example hei kaganv nai ta kumna ravzing bam nuh de tiki thu, akhatna kha salou ni. Twmei thu anaupui di chuliu hei pou chang sep sep na, kalung gut hang a pou bam e. Mi hei kumna zang tuang latrik pou bam chanei nang lung gut hang na pou bam e. Nang kahei tuang e. Nangniw khang ram e, aniu sabon nunc, aniu rianmei nunc khang de. O, kiu tabui. A kahei tuang mak ge kiu tabui swna nang sa de na. Than tiki. I latrik di da na sa, a luang rana khou ta. Hoi, pastor kha swna or pou nimei ta nang rui na. Tingkum chuina panguh mi nana rui na hyloumei tuang latrik e. Mi hei aniu kin nunc, chabun nunc rui na kahawmei thiak khou Ravguangc ta kalum worship swmei tuang thiak hei hyloumei latrik e. Aniu hu, aniu lat khou rui na, chabun nunc lat khou hylou twna aniu thu bap tow gay, lou gay na, ai hak e na, ai kumna zauc bam tuang e, na anaupui rui sa pu the. Kumna khou, gay, hei kum ta ani kum baenglou ani pou nuh dang tuang latrik tei, nang school ta kamei thei heng. Feel free. Nang zauc ni ta pou ho, ki thu nang kahaw rap lak gay na de, na sa pu the. Hei mei, mei, kalummei tuang latrik the tu e. Hei kiu ai kiu tabui kumhmei tuang thiak swna nang kahaw tuang mak ge na sa bam di na. Chak nangniw hu, kalungning than de, sa kasina ning kaina sa tuang ramh mei hei ha. Chak nangniw hu chu guang ta, pastor nunc hu gaymei hu kapaeng hang gaymei na zaumei ning la ni. Hei che. Kalummei ganv khou puan piu puan rey lam gaymei na sa ning e. Twmei pang rapy gum ni de twmei kumhmei kumhmei, ramh guayna dum ni de twmei kumhmei. Heikum ki ta kapaeng kazaeng hang nangniw hu, how gay rui tu kumna manim hei twmei tuang ta kumna gaymei na nai ning e. Ki hei hu hei latrik khou kumhmei zauc ramh khe, hei hu kapaeng hang gaymei ramh khe kalung, kalung hang gaymei latrik na, nang hu kahaw rap lak gay na de. Charynmei tuang ni. Hei ka hei latrik hei akhui thena zauc ni the, zauc mak nuh mak ge na ai hei, zauc ra di hei da, pou ra di hei da, sa sa. Ai charynmei tuang visionary. Na hak kamei tuang powerful sw hak kamei tuang. Tingkum suina panguh namei now rui na. Khwan e na che. Heikumna mei nungc tu rui thauna, ai hei, aniu tuang church meeting, kadai swna vision tuang, tabui tabui tuang, nai e tei thu, alau sabun nunc guay tei hei, heikumna, ai meeting khou tii kazauhna, kumna thauna. Kaniw tei hei importance. Kaniw khou ngamv nai e, kaniw how du, thay du ni ngai akhang sung, Ravguangc na ngamv ti tei. Lou taw lana, sinsw bam tuang e, tw tuang e, nzianmei nunc guay le. Aniu ni, sabun nunc ti. Kai thang hang, khouringh khou na, tatmei khang diulou mak nga. Aniu ni, kaniw ti hei piu thaulou khou, Ravguangc rui tiiloumei ngamv hei, tw tuang e. Sabun nunc rui na swmei tuang taanv hei. Covid ganv khou tei. Aniu hei kathiak kathiak tau hei New Hope Ministry tuang, Voice of Hope twna lakhwan chan di, tirap bammei tuang, devotion. Kaniw tuang idea re. Aniu tuang sabun nunc rui na patmei ganv thiak the tha. Radio khou aniu member guayna rui na radio hei FM 82.3 khou nimlou rap ta, arui devotion patmei tei nai puni the. Heikumna kilometer, miles kanei tuang range khou, anyone, aniu member rap si radio ta lot nuhmei tuang technology hei kaniw rui na kasiamh pana na vision naina kasiamh lam den tau nganvna Covid lui si sin da bam tuang hei se. Heikummei tuang ai hak hakmei tuang vision how du kummei thay tuang ma, ai kummei ta aniu tuang deacon pang na kakhan palak nimei tuang idea pang ta kaniw khou rui na pan nan tau hei sinsw bam tuang. Heikumna tau New Hope rui na pa bammei Voice of Hope ta sabun nunc tuang idea re twmei ta ai kumna salou nina re. Nzianmei nunc guay le, rav khou ta ta example mpeyna kha nai e ke tu, lwm tho, lou tho, piu thau tho, twmei thu alam thiammei nunc hei. ngamv naimei nunc ni the. Alau nangniw ramh thanmei mak khou ta taru de, aniu khou thu khou sa, meeting bou nu tu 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 tei tu taanv thau. Chakhwang swmei le kazauhna, nzianmei tei zauc lana, makumh lana, piu thau tho, suaihiam lou taw puni de. Chabuan nunc tei ni piu thau tho tw tuang the. He, kathai bam gaymei nunc tei nangniw kakhat mana, alau nung khang chabuan aniu khang ho tw bam khatni nuh e. Nai de nangniw khang ne. Ravguangc rui tiilou bam de. Mi nunc kapouc kapei nunc khang ni Ravguangc rui na charynmei tuang, mang, man ngammei tuang ngamv twmei thu English lak khou rui na wisdom tw e ni. Aramei lak khou rui mak khe. Hei wisdom lairik khou rui Paul rui na ningtingloumei tarap mak ge. Nang rui na lairik ni wisdom twmei thu lou taw ngam mak ge. Lairik tuang ningting le wisdom tw bai tei wisdom tw Ravguangc khou rui na guang rey khou kumna lairik hei pou dat ngam mak nga, pou mak nga bam sini, ningting thu charynna mbu kuna bam de. Kalam kiu thu Ravguangc rui na nangniw khang ni ngamv, pumtan twmei thu wisdom kakhou Ravguangc rammei ningting tiilouna bam the. Mei tei thay lana, piu suina piu lana, nang taw nang na nunc khang dinglou nimei instruction sw nimei tei Ravguangc zaeng khou tiilou bammei tuang ngamv hei piu thau tho tw tuang the. Nangniw rui na nkhumei, ndeihmei, kaimei, kumei guay nangniw rui na lungctowlou kanmei tei nangniw khou nai the. Mei ru khou twna si gay, nangniw taw na nunc lau nunc khang gay nimei la sat, gay nimei tuang taanv, taanv lian nimei, nchamlou nimei, instruction swlou nimei tuang hei Ravguangc rui na charynmei tuang ningting wisdom hei nangniw khou tiilou tuang di the. Mei tei, ai thu ganv sw ganv thaeng ramh ni sw ta thay mak khe, ramh mak khe, twna kairey rey bam riu. Ravguangc rui nangniw khang ni pumtan ningting tiiloumei tei katham kathana, piuna, suaihiam gayna lou tawmei nunc sw o, twmei hei nangniw khou ni kum salou tuang the. Gay the, kaluaina salou nimei hei Joel rui na thu neih khat rammei neih khat asat mak nga mi hei guang puni the de, twna salou kan tuang e. Peter rui na kau damei thu guang tanglou bam the. Kathau, kakhou, kakhou zana katham mak piu tho. Ravguangc tuang lat hei, gaychamv hei, kakun kakuay khou dinc thau tho. Nang chana puna, khat khat kakhou mi tuang pumtan suaihiam hei piuna, aniu khat le khat khou sak kazak nga, neihlouna, bumaengh tuang panty khou ni mbu thau, Ravguangc tuang guangcdic kasiamh khou ni mbu thauna lungc thu de, twna tiiloumei tuang di the. Nkhamhpui timik twmei kiu tau the. Aniu lungc bammei ganv e the. Guang punimei ganv ramh mak khe twmei ta kaluaina kum salou ni the. Nkhamhmei ganv khou, amu nuh mak khe, nzianmei akaina nunc nangniw hei. Aniu sai nunc rui na thay mak nga, aniu puipu nunc rui, aniu poupei rui na thay mak nangniw alau nunc, tabui tabui na sa bam khatni nuh e. Tiki thu, ai alau bam khwan sini, Ravguangc rui nzianmei na nunc the. Ai hei kungmei kaipat re, suaihiam kiu the, mei ru khou ngamv tiilou da re. Mi hei ai piu suina piu ni de, bauna piu ni de. Ping raumei tuang maeng ai piu gu ni the twmei tuang chwn hei nangniw nai o. Guang ta the, ai nkhamhmei ti the na salou tuang di the, ki khatna khat salouna nimlou puni the, lum the nangniw, nam ning dak gay khwang the. Ecclesiastes khou, nkhapu dilou nunc ta ni salou kan e, aniu hei kaganv kaganv nai e, puatmei ganv nai, theihmei ganv nai, alau ganv nai, chabuan ganv nai, ganv thau ganv nai. Nangniw alau sw tan tan ni tuang ramh mak ge. Khatni mi tuang pumtan hang nangniw khou nai tan tan ni tuang ramh mak ge. Nangniw hei tau hei, nangniw khou kadai sw twmei tuang pumtan hei, mi guayna pang nung sw se kadai sw nang nangniw khou prophecy swmei tuang. Hei tuang ngamv, sa kai kamei tuang ngamv hei nangniw khou nai the. Tiki asat mak nangniw hei khou sw, chabuan sw ta pun the. Chabuan ganv swmei ganv khou ntau nai bammei tuang pumtan kani nai kani ki thu, katuang effectiveness pumtan tu thu anaw kai kani di the. Tiki nangniw chabuan sw thau da rap tu khou thu, ndau mang manmei tu rui na nangniw pumtan sw dat puni the. Mi tang nangniw khou sw guan thau kai da ri the, mang manmei tuang ta ni kumna hei tu rui na katu sw dana nai puni. Baihmei tuang ngamv pang ni nai bam puni de ki thu katu swna thu nangniw tingkum kalaimei theilayna kumna kalai kalai puni. Tiki aniu khou ntau nai bammei prophecy vision dinc mak gaymei nunc thu permanent nai nzur tuang ni. Hei ta ni kakhan khang nai e. Tangmei kai rap, how rap. Tingkum ruh hu han sw bammei tan tau si sw bam dia. Wan sa thu. Hei ta ha khang ngangmei kiu, tum kiu Ravguangc tuang lat le chanaimei ta ni. Kakum kaganv nai de, hei tiiloumei tuang ngamv, gift, kaipat hei nai tan tan mak ge. Mei tuang tingkum kalaimei theilayna, meic panty kalai thei, mei theilayna, hei tuang ngamv kaipat hei ni kumna kalai, kalai, mbu ku, mbu kumei tei, asei tuang paro khou rui na howmei tei salou tuang e. Heikummei zaeng khou rui na, nangniw alau tang thiammei ganv khou nai bammei tuang ngamv hei sinsw chuyna sin tho, kalam kiu thu mi hei kaganv kathuic nangniw khou nai lak e. Nai sini pumtan ta anaw kai kani de, chabuan nangniw guang kani the. Kalam kiu thu baihmei tuang kaipat rui na lin dat kani tina. Mei tuang kumna mathangc mathangc ku puni kum zaeng nai bammei tuang ganv khou tu piu chuyna piulou tho. Aniu ni lou chuyna loulou khou, alau thiam thay de tina, aniu rui na lou kaimei tuang sw mak nga, kaniw rui na sa pat khou mang mang king mang mang tabui tuang lat chu ni twna louna, aniu hei nzianmei le swna, chakhwang alau bam sini chakhwang swna aniu khat khat ta, khat khat tuang ngamv ta thay lana lou pwkhou aniu gay tu rana ku puni the twmei hei salouna tang kani the. Ravguangc rui na suaihiam gay ni tiiloumei sw pu diu. Bumaengh rui na buna kasu haplou puni tho. Aniu rui na ariu dat mak san Ravguangc gaymei rui na zuaylou puni tho. Jisu Khrista zaeng khou rui.